anyar nèka mangkèn adâ' neng-sennengnga, pon. Polana la segghut kalambhi anyar. Boh, mon bilâ ta' ngèdhâ tèdung malem tellasan. Apa ghulâ lambâ', polana andi' sapatu anyar, kol 12 la èangghuy. Malem. Bi' ebhu nèka ghulâ lambâ', ngoca' ebhu ghulâ lambâ', bi' ebhu, "Apa bân mos?" Mos ghulâ lambâ'. Mos lèro kan ya la kemma. "Apa bân mos? Jongkènè la ngangguy anu." Kabhuru. Oh, mon rèng mangkèn nèka terutama nè'-binè'en jhâ' pas anyar monon. Bâdâ rèng bin-makabin sapopona, la andi' seragam polè. Hah? Bâdâ kalompo' muslimatan, la ghâbây seragam kèya. Abu anyar malolo. Dhinèng salakè', bu. Ker-ker kalambhina. Halo, bân-bâ'ân, copo' ojhân. Ker-ker. Ya, molaè ghellâ' apa ta' ambu sakalè. Apa ker-ker kalambhina padâ bân tako' ka bhumè? Oh, mon sè nèng sè binè', ya Allah, anyar malolo. Kaulâ mangkèn nèka masaghi. Èngghi, ghi, tadâ' neng-sennengnga orèng kalambhi anyar mangkèn. Ta' èngghi, ghi. Kan sobung, ghi. Sobung, ghi. Ta' onèng mon binè anyar. Ya, bhunten, nah. Ghellur, ya, ghellur. Ya, pola mè' bâdâ parembhâghân anyar. Pola. Ya, palèng ghun senneng wal-awwal, dâ' budina la tokar. Ya, mon ta' ènas-panas sè sanèka, ma' cora' ngèdhâ'â kabbhi, ya. Sanèka tora' tangar kabbhi. Kèng can binè'an, ghâjâ' laèn kè. Ya, kecuali pola mon tellasan bânnè kalambhi sè anyar, mobil anyar. Siyè. Bisa bhâi ghu'-lagghu' nga' nèka, Ma'. Jhâ' mangkèn panèka maghi hadiah ulang tahun la bâdâ sè mobil, Ma'. Wah, iyâ, ghi. Mon bilân kan ghun nyèyop lilin. Pa' lilin soro kakan. Pon soro, Allah, dâ' iyâ ro kan. Apa mangkèn kontak mangkèn. Masya Allah, jhân ghulâ. Èngghi, kèng sè bânnya' pèssè. Raffi Ahmad, dâ' iyâ ro. Yâ, kèng mon ghun pan rapi. Pan rapi, pan Muhammad, pan Ahmad, ta' bisa. Adâ' mayu lagghu' sè norap.